أشهد أن لا walladzina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Hadirin ibadah rahimakumullah, segala puji milik Allah. Kita semua memuji kepadanya. Kita semua memohon pertolongan kepadanya. Dan kita semua memohon ampun kepadanya. Kita semua berlindung dari keburukan nafsu kita. Dan kita berlindung dari kejelekan perbuatan-perbuatan kita. Siapa orang yang Allah beri petunjuk, tidak ada yang dapat membuat dia sesat. Dan siapapun yang telah Allah sesatkan, tidak ada yang bisa memberikan petunjuk. Sholawat serta salam semoga tetap tercurah limpah kepada Nabi Muhammad SAW, kepada keluarganya, serta
kepada sahabat-sahabatnya dan kepada kita selaku umat yang senantiasa ingin terus mengikuti tuntunannya. Hadirin rahimakumullah, di antara sekian perintah Allah yang diwajibkan kepada kita sebagai hambanya, yaitu kita diperintah oleh Allah untuk senantiasa berdoa kepada Allah, memohon kepada Allah. Perintah berdoa sama seperti kita diperintah sholat, sama seperti kita diperintah ibadah puasa, sama dengan kita diperintah ibadah zakat. Allah berfirman dalam surah Ghafir 60, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, Ud'uni astajib lakum, berdoalah kamu semua kepadaku, maka aku akan penuhi, akan aku jawab permintaanmu. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Orang-orang yang tidak mau berdoa, maka dia termasuk orang-orang yang takabur, orang-orang yang sombong, dan orang tersebut layak dimasukkan ke neraka yang menghinakan dirinya. Jadi intinya kita sebagai hamba Allah diperintah oleh Allah untuk senantiasa memohon kepadanya, berdoa kepadanya. Di antara sekian doa yang tertinggi, yang agung, dalam bahasa lain, aqdamud doa, doa yang tertinggi, doa yang paling agung dari hamba kepada Allah adalah doa fil hidayah, doa memohon petunjuk, bukan doa memohon yang lain-lain, tetapi doa memohon petunjuk, memohon hidayah. Dalam bahasa lain, aqdamul hajatana, kebutuhan kita yang paling tinggi adalah al-hajat fil hidayah, kebutuhan untuk tetap memperoleh hidayah Allah. Ikhwatul iman, ibadullah rahimakumullah, kita sering memaknai hidayah sangat sempit. Kalau ada orang yang asalnya dia bukan muslim, masuk Islam, dia dapat hidayah. Seolah-olah hidayah hanya bagi orang-orang yang sebelumnya bukan muslim. Padahal sebetulnya kita yang sudah muslim pun harus terus memohon hidayah kepada Allah, memohon petunjuk kepadanya. Dalam qadimah khutbah tadi, khatib membacakan firman Allah surat Muhammad ayat 40 ayat 17. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walladzina ihtadaw jadakum huda wa atahum taqwahum. Allah akan memberikan tambahan hidayah kepada orang yang sudah punya hidayah. Allah akan memberikan tambahan hidayah kepada orang-orang yang sudah meraih hidayah. Ada orang yang asalnya dia bukan muslim, masuk Islam, setelah itu dia cuma ganti KTP jadi muslim, lalu dia tidak berbuat apa-apa, dia tidak bertambah hidayahnya. Ada orang yang asalnya tidak mau sholat, dia seorang muslim, tidak mau sholat, tidak mau beribadah, lalu dia sholat, dia dapat hidayah. Tapi kalau tidak bertambah amal-amalnya, dia tidak bertambah hidayahnya. Karena kalau Islam cukup dengan sholat, Al-Quran tidak akan 30 juz jumlahnya. Tidak akan 6.666 ayat kalau Islam hanya mengatakan sholat. Jadi kita senantiasa diperintah oleh Allah untuk memohon hidayah. Di antara sekian doa yang Rasul panjatkan seusai sholat, bahkan Rasulullah spesialkan di hari Jumat pada asar, yaitu satu doa, Allahumma inni as'aluka
huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Rasul yang sudah dijamin masuk surga oleh Allah terus-menerus memohon hidayah kepada Allah. Memohon petunjuk kepada Allah. Agar langkah-langkahnya senantiasa dijaga perkataannya, dijaga perbuatannya, dijaga itikadnya. Ada orang yang satu hari dia berbuat baik, lalu dia di hari yang lain berbuat maksiat. Itu cerminan, saat dia berbuat baik, dia sedang dapat hidayah. Dan saat dia sedang berbuat maksiat, dia sedang tidak dapat hidayah. Orang yang baru dilantik jabatan baru sebagai bupati, sebagai gubernur, sebagai menteri, dia disumpah dengan Al-Quran. Lalu sekian bulan kemudian dia berurusan dengan hukum karena membuat pelanggaran hukum. Kenapa sampai demikian? Karena dia merasa tidak perlu lagi mohon hidayah kepada Allah setelah disumpah itu. Apalagi yang namanya jabatan itu menggoda, maka memohon hidayah harus terus menerus. Kalau ada orang yang disumpah dengan Al-Quran tapi kemudian juga membuat penyelewengan, maka saat dia membuat penyelewengan, dia sedang tidak memohon hidayah kepada Allah dan Allah sedang mencabut hidayahnya. Dalam syarah dari hadis yang dibacakan tadi, doa Rasulullah, Allahumma inni as'alukal huda. Kata Rasulullah, ya Allah, aku memohon kepada Engkau hidayah dalam hidupku, kata Rasulullah. Dengan hidayah, maka kemudian at-tuqa, diri dipelihara, dijaga dari segala macam tindak tanduk yang akan membuat menjadi hina, menjadi rusak. Kalau sudah terjaga dari kehinaan, dia menjadi al-afaf, terhormat hidupnya, meskipun rendah kedudukannya, sedikit hartanya, tapi dia al-afaf. Dan kemudian di ujungnya wal ghina, dia berkecukupan terhadap rezeki Allah. Orang-orang yang ditangkap oleh KPK itu orang-orang yang telah punya pendapatan yang tinggi dalam hidupnya. Tapi kenapa dia ditangkap kalau tidak merasa cukup dengan pemberian Allah? Jadi dia memohon hidayahnya cuma sekali, padahal hidayah terus diminta setiap saat. Makanya dalam sholat kita berdoa dalam satu surat yang tidak boleh ditinggalkan dalam Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, berikanlah saya hidayah untuk tetap kepada ketaatan yang lurus. Kalau ada orang sholat tidak baca Al-Fatihah, tidak sah sholatnya. Karena di situ ada pesan, ada permohonan yang tidak boleh diabaikan dengan kalimat ihdinas siratal mustaqim. Di situ maksudnya adalah petunjuk untuk senantiasa berpijak kepada ketaatan. Sekali lagi, bahwa hidayah harus kita minta kepada Allah setiap saat. Ini waktu iman, nanti setelah ada orang yang masuk surga dan ada orang yang masuk neraka. Ucapan pertama yang diucapkan oleh orang yang masuk surga adalah ucapan alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kata ahli surga, segala puji bagi Allah yang dulu telah memberikan hidayah kepadaku sehingga aku bebas dari tindak tanduk yang membuat Allah murka kepadaku. Sementara ucapan utama ahli neraka apa? Lau hadanallah, kalau dulu aku semasa hidup dapat petunjuk Allah, tentu aku tidak akan menjadi orang yang berbuat maksiat. Jadi kalau kita ingin nanti menjadi orang-orang yang selamat, maka
Sekali lagi, jangan abaikan permohonan yang paling agung kata Rasulullah, yaitu ad-du'a bil hidayah, berdoa dalam perkara petunjuk atau hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil bi jannati tajul mu'minun wa bi rahmatihi yatarhamu ibadul sholihun wa bi hidayatihi yahtadun dhalun. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sidang jemaah ibadullah rahimakumullah. Agar kita tidak disebut oleh Allah sebagai manusia yang takabur, yang sombong, maka kita penuhi perintah Allah yang disebutkan di awal tadi, yaitu senantiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan lupa, doa yang paling agung adalah berdoa memohon petunjuk Allah dalam mengarungi kehidupan ini. Mudah-mudahan Allah senantiasa menuntun kita, memimpin kita, dan kita tidak menjadi orang-orang yang mati dalam keadaan tidak dalam keadaan dapat hidayah Allah Subhanahu wa taala. Untuk mengakhiri khutbah ini, makin mengajak bersama-sama untuk berdoa kepada Allah dengan diaminkan oleh hati kita masing-masing. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma inni as'aluka al-huda wal tuqa wal afaf wal ghina. Allahumma ighfir dzunubana wa tahhir qulubana wa hassin furujana. Allahumma inna na'udzubika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa faz'ati nikmatik wa jami'i sahwatik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min syarri wan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma anjil muslimin fi Palestin wa fi kulli makan. Allahumma anjil muslimin fi Palestin wa fi kulli makan. Allahumma anjil muslimin fi Palestin wa fi kulli makan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dzikrullahi akbar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
تكن ناصبا فإذا نارت حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة أكواب مرفوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم مسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها فقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين ليملأوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi Allahumma anta salam wa minka salam ilaika ya Abdus salam wa inna rabbana salam
وادخلنا الجنة دار السلام وبارك ربنا وتعالى عز الجلال والإكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل وسلم وبارك. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مجيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم طول أعمارنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا ووسع رزقنا وإلى الخير قربنا وأني سريع فتنة بهوائجنا في دين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا ونعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يسع ودعاء لا يسمع. اللهم اجعلنا وأولادنا وذريتنا من أهل العلم والخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير. اللهم ارزقنا متابعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم أولا وآخرا ظاهرا وباطنا قولا وفعلا وطاعة وحده. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء واحشرنا بيوم القيامة بجمرة الأولياء وادخلنا الجنة مع الأنبياء عليه الصلاة والسلام. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتضرعنا وتخاصؤنا وتعابدنا وتمن تكسيرنا. آمين يا الله يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.